¡Está loquito! ¿What? Espera, no, expliquen. No hay frame de poto, no hay videos de Forsaken, no hay TikTok cursos de Forsaken si no hay un frame de algún poto. X, tienes a Jason Slasher a nivel 211. De seguro eres muy competitivo. Las que hago. Espera los últimos 30 segundos para matar a todo el mundo. ¿Ese es Mass Infection? El güey preparándose para tirar el Mass Infection más fallido de su vida. Alabado sea el güey que falló el Mass Infection. ¡No! ¿Papá cerdito? ¿Contra un Paches? No mames. Bebe George, la raya, no eres rapero, así que vámonos a casa. Mano, está demasiado bueno, literal. Contra el cielo con esta música. Durísimas imágenes. Durísimas. ¿Pero de qué modo es esto, loco? ¿De qué Forsaken es? Duelo de inválido. Last Man Willing, el último hombre en silla de ruedas. Creación de ataque cardíaco. ¡Él viene! ¿Qué vamos a hacer? ¡Estunéalo! Nah. No mames. Artistas que saben cantar. Autistas que no saben Autistas que no saben cantar. No te voy a mentir, voy buscando un travesti. Quiero que me... No mames. Maldito Juan de Dios del diablo y su cosa rara. Todos diciendo que el lag es una excusa. ¿Yo? Oh, mano, esto es peor que el mío. No mames. El lag da poder, solo que no saben utilizarlo. Basadísimo. Pío. Pío. Cállese, pollo. Cállese, pollo. Me desconcentraste. Yo que iba a hacer algo, pero ya se me olvidó que era. Pío. Pío. No me mates, pío. Cada vez que entro a un servidor y veo a un Chevlevsky con traje de pollo, todo es lo mismo. Todos escriben Pío. Güey, ¿qué es esta imagen? John Doe tirando el... Mano, ¿por qué hay